Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, үүммүт үтүө күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү, итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ үлэтин саҕалыыр уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буолабын. Күндү көрөөччүлэрбит биир чаас устатыгар биһиги Дьокуускай куораппытыгар буола турар Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар туох баар бу спортивнай, култуурнай тэрээһиннэрин биһиги корреспонденнарбыт бэлэмнээбит материалларыттан көрөн сэргээҥ уонна биһиги устуудьуйабытыгар кэлэр ыалдьыттар кэпсээннэрин истиҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Уонна бу түгэҥҥэ санатыах тустаахпын Дьокуускай куоракка бүгүҥҥэттэн саҕалаан Туймаада ыһыаҕа буола турар. Бүгүҥҥэттэн барыта саҕаланыаҕа. Биһиги кэлбит ыалдьыттарбытыгар сүрдээх тоҕоостоох уонна улахан суолталаах тэрээһин диэн мин этиэм этэ. Онон дьэ, бука барыбытыгар үөрүүнү-көтүүнү, сырдык, кэрэ ыһыаҕы баҕарабын уонна бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнүс-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 16 кыраадыс сылаас этэ, күнүһүн 23 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 16, күнүһүн 22, соҕуруу улуустарга 12, 18, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 17, 26, Өлүөнэ ылын тардыытынан 17 23, арҕаа улуустарга 18 28, Халымандигир улуустарыгар 13 18, Дьааҥыга 15 21, хотугулуу арҕаа улуустарга 23 28 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сүкүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 17-19 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Өссө төгүл бука барыгытыгар эҕэрдэбин тиэрдэбин саҕаламмыт саҥа күнүнэн бука барыбытыгар ситиһиилээх буоллун уонна бу түгэҥҥэ биһиги телевидениебытыгар Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕомто. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии. Ил Түмэн ыҥырыытынан Судаарыстыбаннай Дума депутаттара Дьокуускайга кэллилэр. Александр Шолохов, Николай Валуев уонна Андрей Марков Ил Түмэн 30 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт тэрээһиҥҥэ, ону сэргэ кэккэ боппуруостары дьүүллэһэр дьылабыай көрсүһүүлэргэ сылдьыахтара. Кинилэр биир бастакынан Ил Дарханы кытта көрүстүлэр. Судаарыстыбаннай Дума культураҕа кэмитиэтин председателин бастакы солбуйааччы Александр Шолохов Түөлбэлээн олорор омуктар культуралара күүстээх буолан дойдубут инники күөҥҥэ сылдьарын бэлиэтээтэ. Ону таһынан туризм кэмитиэтигэр председатели солбуйааччы Николай Валуев Саха сиригэр туризм сайдыытыгар туһуламмыт боппуруостары көтөхтө. Мероприятие, которое однозначно достойно внимания туристов со всей страны, я думаю, что международных туристов, о которых еще будет очень много разговоров, и мы обязательно обсудим развитие и возможности республики по принятию туристического потока как для внутренних туристов, так и для международных. Россия архитектордарын сойууһун регионнааҕы салаата тэриллибитэ 60 сыла туолла. Бу кэм тухары сойууска идэлэригэр бэриниилээх, талааннаах исписэлиистэр мустан араас тутууну сүрүннүүллэр. Киин куоракка бэлиэ түгэнинэн бу салааҕа бастыҥ үлэлээхтэри наҕараадалаатылар. Бырабыыталыстыба председателэ Кирилл Бычков иһитиннэрбитинэн, кэнники сылларга 380 уопсастыбаннай эйгэ оҥоһуллан өрөспүүбүлүкэҕэ сайдыы барда. Ол курдук элбэх тупсаҕай паарка, тиэргэн, культура эбийиэгэ дьэндэйдэ. 64 тыллаахха Союһу тэрийээччилэрбит бары Советскай Союз улахан үрдүк үөрэхтэрин таһымнарыгар үөрэнэн институттарга, университеттарга үөрэнэн кэлбиттэрэ. Ол иһин үрдээх хайдыылаах, киэҥ билиилээх буоланнар биһи Союзпутун баадатын олохтуулларыгар улахан акылааттарын уурбуттара. Мин ынахпар Саха билигин дойдуттан урут Советскай Союз даһаҕына, билигин Россия даһаҕына дойду уровениттан айас хаалсыбакка тэҥҥэ үлэлэһэн кэллибит. Биһиэхэ үрдээх үчүгэй интэриэһинэй объектар тутуллаллар. Правительствобыт архитектураны үрдээх поддержкалыыр диэххэ сөп тутуу министерствота. Олин Саха Дьокуускай куораппытыгар особенно интэриэһинэй сахалыы колориттаах объектар элбэхтэр. Бүтүн дойду үрдүнэн ыытыллар үлэ дьаарбаҥкатын иитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майа сэлиэнньэтигэр нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинигэр үлэ дьаарбаҥкатын тэрийдилэр. Киин бу сылга алтыс дьаарбаҥкатын оҥордо. Бу сырыыга сүрүн болҕомтону орто анал уонна үрдүк үөрэх кыһаларын бүтэрбиттэргэ туһаайдылар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар күн бүгүн 220 үлэ миэстэтэ баарын, ордук учууталга уонна иитээччигэ наадыйалларын иһитиннэрэллэр. Үлэтэ суох учуотугар 165 киһи турар, тэрээһиҥҥэ АЛРОСА, Эльга Уголь, Анаабыр алмаастара курдук бөдөҥ промышленнай тэрилтэлэри кытары дьарыктаах буолуу киинин исписэлиистэрэ быһа эфиргэ холбонон онлайн ньыманан кэпсэттилэр. Всероссийскай ярмарка бастакы түһүмэҕэ алын бэстээххэ саас ыытыллыбыта, транспортнай техникумҥа киэҥ далааһыннаахтык тэриллибитэ, оннуттан онно уопсайа 230-тан тахса киһи кыттыыны ылан бэйэлэрин үлэлэрин уоннаттан наадалаах тустаах боппуруостарын баһарбыттара диэн. Ону таһынан бу сайыҥҥы кэмҥэ биһиги оҕолорбутугар 14 саастарыттан 18-тарыгар диэри үлэ быстах үлэни хааччыйан олоробут. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ 78 оҕо араас нэһилиэктэрбитигэр бу дьаһалталарынан дьаһалталарынан тыа хаһаайыстыбаларын тэрилтэлэринэн үлэлии-хамныы сылдьаллар. Бу чааска сонуммут итинник Саха ханаалыттан арахсымаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар уонна бүгүн Үс Хатыҥ ытык сиригэр Туймаада ыһыаҕа буолаары турар. Кэлбит ыалдьыттар дьэ саха өбүгэ ситимиттэн кэлбит, сиэри ситэрэр, туому толорор, алгыһы түһэрэр улуу бырааһынньыгар ыалдьыттыахтара. Икки күн устатыгар бүгүн сарсын Туймаада ыһыаҕа биһиги үс хатыҥмытыгар улахан таһымнаахтык ыытыллаары турар уонна дьэ Туймаада ыһыаҕар саамай күүтүүлээх, кэтэһиилээх күрэхтэһии бу Дыгын оонньуулара буолар. Дьэ, Дыгын оонньууларын бастакы күнэ бүгүн маны таһынан уолаттарга аналлаах Бэргэн оонньуулара быйыл бастакынан Туймаада ыһыаҕын чэрчитинэн ыытыллар. Дьэ, онон Дыгын оонньууларын көрөн, кэрэхсээн баран киэһэлик 5 чаастан Төттөрү Дьокуускай куоракка кэлэн Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан саха циркатыгар сэттис мамонтенок бэстибээли көрөргө ыҥыраллар. Дьэ бу мамонтенок бэстибээлгэ араас дойдуттан, дойду үгүс куоратыттан цирковой ансамбллар, артыыстар, делегациялар кэлэннэр бэйэлэрин сонун нүөмэрдэрин бастыҥтан бастыҥ көстүүлэрин биһиэхэ анаан көрдөрөллөр. Онон дьэ манна эмиэ кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ диэн ыҥыраллар. Уоннаттан сүрүннээн биһиги ыалдьыттарбытын бу бэстибээлгэ күүтэбит диэн этэбит. Дьоттон 2020 сыллаахха брейк-данс үҥкүү олимпийскай көрүҥҥэ киирсэн, билигин боччумнаахтык спорт биир көрүҥүнэн аатырар. Азия оҕолорун ааспыт сэттис оонньууларын программатыгар киирэн, быйыл ыытыллаары турар күрэхтэһиигэ инники күөҥҥэ тахсар. Парков Парковка в парке диэн тэрээһин туһунан салгыы кэлэр материалга көрүҥ. Былыттаах күҥҥэ холобур мин тоҥоммун халыҥ таҥаһы кэтэбин, онтон брейкдансы сөбүлүүр дьоҥҥо бу саамай үчүгэй халлаан туруга диэн этэллэр. Тоойдоххуна кинилэргэ били арый сөрүүн, онон күлүүргэ ордук табыгастаах уонна ардах эрэ түспэтэр барыта үчүгэй буолар. Дьокуускай паркатын сыанатыгар манна дьэ брейкданска күрэхтэһии хас даҕаны хайысхатан буола турар. Мана көрөбүт уонна биһиги биллэн турар сөҕөбүт. Тэтимнээх ырыаҕа түргэнник уонна уратытык хамсанар брейкданс үҥкүүгэ ыччаттар хамаанданнан уонна биирдиилээн күрэхтэһэллэр. Александр Щукин брейкданс үҥкүүнү кытта сэттэ сааһыгар билсибит уонна күн бүгүнүгэр диэри утумнаахтык дьарыктанар араас күрэхтэһиилэргэ кыттар. Владивостокка буолбут Азия оҕолоругар Саха сирин хамаандатын аатыттан кыттан финал аҥарыгар киирбитин киэн тутта кэпсиир. Парковка в парке диэн сыл аайы сылга иккитин буолар быһылаах. Онно булаана бу парк иһэр буоллаҕына тахсабыт, үҥкүлүүбүт, үөрэбит, кэпсэтэбит деген Үҥкүлүүгүн бүгүн? Үҥкүлээн. Брейкданс. Мин холобура үөрэниэхпин баҕарабын. Хайда үөрэниэхпин сөп дуу? Үөрэнэн. Тугу хатыахпын нааданый? Это шутка, шутка. Туохтан аатта оһох? Ырыаны сиэхпин наада да? Биитин маны хамсанан. Жарам кырдык үөрэтэн көрөрө хамсанара билигин. Туга мит хайдах ама көрдөрүүнү мин колонон көрүм бар атаны. Хамай базовый бар. Бар бары киһилэр хаҕылыыларыттан үҥкүүһүттэр. О, уже было Чаладно. Окей. Вау, көрүнөрө? Аа, нигин тураллар дии. Мини курохун эпту? Упал сразу отходим. Э, бу ким өр турарынан диэн болар да? Самое базовое движение диэн кик степ диэн. То есть бу атаххана хаайаҕын. А, маннык дии. Онна Я вижу только шесть. хаайаҕын. А, толору көдөрөн көрөр. Так, пацаны, прошло всего лишь Маннык илигин өн бераҕын. Онно көрөҕүн. Манныгынаан. Ой, ой, ой. Манныгынаан. Ото били киһи ылладааны тута хаяба пуллаға ди. Эн төһөр маннык үкүрөкүн сөбү. Стоим, стоим. Окей. Элбэх. Гылайагын ду? О, бу наха күүһү ылбат. Силовой элементарин ылаллар. Оны мэлжи жарытына жаған. А. Жар, о, рәді итин нен күйлерін болады, а? Дискотека. А, дискотека хайдардауын. Дә, лок, онно харбак таалаппыт биги дьякка. Хип-хоп онна брейкданс үҥкүүнү өрө тутар ыччаттар Дьокуускай пааркатын сыанатыгар ким чаҕылхайын быһаарсаллар. Тэрээһин сылын ахсын ыытыллар, онон үтүө үгэскэ кубулуйан кыттааччы ахсаана сыллата элбээн иһэр. Бу хайын устата ый аайы хороҕор оҥорооччубут. Парковка в парке диэн бу Петр Черкашинныын ыытабыт. Онно хайа ким баҕалаах кэлэн кыттыан сөп. Били холобур музыкальный вечердерге открытый микрофон диэн бар диэн манна открытая площадка эбэтэр джем диэн ааттанар. Вот так это было. Брейкданс үҥкүүгэ мастер-класстара Азия оҕолорун оонньуутун чэрчитинэн болуоссаттарынан ыытыахтара. Бу үҥкүүгэ саамай сүрүнэ баҕа эрэ наада. Брейк успуорт уонна үҥкүү буолан киһи этин-сиинин сайыннарарын ааһан айар дьоҕуру күүһүрдэр. Үҥкүүһүт ырыа тэтимигин хабан хамнаныахтаах, хайдах хамсанара көҥүл. Уустук хамсаныылары оҥорор буолан эт-хаан күүскэ үлэлиир, онон киһи былчыҥнара эмиэ сайдар. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Сайдыы тэтиминэн спорт эйгэтигэр саҥа көрүҥнэр киирэ тураллара киһи сүргэтин көтөҕөр. Олортон биирдэстэрэ Го диэн остуол оонньуута буолар. Бу саҥа көрүҥ быһыытынан быйылгы оонньууларга аан бастакытын киирдэ. Саха сирин хамаандатын хамаандаттан аҕыс оҕо кыттыаҕа диэн иһитиннэрэллэр. Хамаанданан иккилии уонна биирдиилээн уолаттарга уонна кыргыттарга бу оонньууга күөн көрсүөхтэрэ салгыы кэлэр материалга. Чуумпу хоско тыҥааһыннаах киирсиилээх күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии бара турар. Хас биирдии спортсмен остуолга олорон, утарылаһааччытын кытта кыра хаамыскалары уурталыыллар. Бу Го диэн остуол оонньуутун күрэҕин эрчиллиитэ. Чурапчы улууһуттан Саха сирин иккис хамаандатыгар киирбит Фомина Настя Го оонньуута олус туһалааҕын бэлиэтиир. Мин Гонан бэһис классын дьарыктанабын. Эрдэ шашканан дьарыктанар этим. Онно Го баарын билбитим, онно интириэһиргээн киирбитим. Онньу олороммун дьоҥҥо наадыйбакка эрэ Гоҕа киирэн хаалабын. Дириҥ историялаах интеллектуальнай оонньууларга киирсэр Го көрүҥэ 2022 сыллааҕы Ил Дархан Кубогыттан тирэх ылан сайдар суолга үктэннэ. Аҕыйах кэм иһигэр Саха сиригэр Го оонньуутугар оҕолор, тренердэр күүскэ ылсан дьарыктанан саҕалаатылар. Наши ребята играют относительно недавно, если сравнивать с другими регионами России. То есть у них было меньше времени, однако за, последние, за последний год они сделали невероятный качественный э, скачок. И я думаю, то, что с такими темпами роста мы сможем занять еще более высокое место на будущих соревнованиях. Түҥ былыргы кэмҥэ императордар уонна кинилэр оҕолоро үлүһүйэн оонньуур Го оонньууларын күрэҕэ ураты тыыннаах. Оонньуу кураанах дуоскаттан саҕаланар. Утарылаһааччылар, оонньооччулар Олох араас эридьиэстэригэр түбэһэн кыһалҕаны быһаара сатыылларын кэриэтэ, үрүҥ хара хаамыскалары хардары-таары уурталаан балаһыанньаттан тахсыахтаахтар. Бу соруктарын ситиһээрилэр, кинилэр өйдөрүн үлэлэтэн ураты эриэккэс эйгэҕэ киирэллэр. Бу оонньуу сүрүн сыала сир былдьаһыы. Өйү таба туһанан күрэхтэһэр Го оонньуута оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар, уйулҕатын уоскутар, санааны сааһылыырга үөрэтэр. Саахымат көрүҥүнэн дьарыктана сылдьыбыт Нария Седалищева Го оонньуунан сыл кэриҥэ умсугуйан дьарыктанна. Оонньуу быраабылатын кылгастык маннык билиһиннэрдэ. Бастаан харалар түһэллэр, маҥаннарга бастаан түспэттэр диэн коми баар, алтаҥар очко, ону в конце игры биирдэ эбэҕин. Онно туох цветочек инде форма баар, онно түһүө самоубийство диэн буолар. Го көрүҥэ оҕо бары өттүнэн эргиччи сайдарыгар көмөлөһөр, былаанныырга, инникини хас эмэ хардыы өтө көрөн толкуйдуурга, дьулуурдаах буоларга үөрэтэр. Саха сиригэр Го сайдыытыгар саамай сүрүн кылааты биллэн турар тренердэр киллэрэллэр. Бу кыра кэм устата Го оонньууга оҕолору эрчийэн, элбэх күрэхтэһиилэргэ бириистээх миэстэлэргэ тиксибит Чурапчы улууһа буолар. Манна хайатар даҕаны хахматтыыр, дуобаттыыр, хахматы билэр оҕо оонньуур диэн буолбатах. Главное, сүйдүк быраабылатын биллин, бүттэ оны сүйдүк толкуйдуоххун наада. Бары да күүстээхтэр буоллаҕа дии биһиэхэ холоотоххо. Ол гынан баратта иһин балачча достойнаттан кытта сатырбыт буоллар. Күүстээхтэр бөҕө буоллаадьы. Биһини бу хаҥа хайдаһатыр. Го көрүҥэ Азия оҕолорун оонньууларыгар аан бастакытын туспа көрүҥ быһыытынан киирдэ. Бу көрүҥҥэ Саха сирин хамаандатыттан аҕыс оҕо дойдубут регионнарыттан, Казахстантан, Кыргызстантан кэлбит хамаандалары кытта мэдээл иһин 6 күн устата киирсиэхтэрэ. Хас биирдии күрэх спортсменнары сайдыыга салайыаҕа, кыайыыга кынаттыаҕа. Сардана Худогизова, Ренат Нахиев, Анастасия Сафонова, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха сирин хомуур хамаандатыгар бастакы кыһыл көмүс мэтээллэр кэллилэр. Ол курдук мас тардыһыыга биһиги уолаттарбыт Тимир Луковцев уонна Александр Захаров Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга мас тардыһыыга бастакы үктэлгэ таҕыстылар. Ытыс тыаһынан эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ биһиги чөмпүйүөннэри үөрэ-көтө бу сарсыарда устуудьуйаҕа көрсөбүт. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин мас-рестлиҥҥэ сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ, аан дойду икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Дмитрий Саввин уонна Азия оҕолоро оонньуулар мас-рестлиҥҥэ бастакы миэстэлээх кыайыылаахтара Тимир Луковцев уонна Александр Захаров. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, бастатан туран уолаттары эҕэрдэлиибин кыайыыгытынан уонна кэпсэтиини Дмитрий эйигиттэн аҕалыахха дии. Дьэ бу Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата хайдах хомуллан, ханнык түһүмэхтэринэн бу оҕолору талан бу мас тардыһыыга кииристигит? Хас оҕо киирдэ? Бу сүүмэрдир тугу түһүмэҕи декабрь ыйтан хаалааппыт. Декабрь ыйга бастакы отборочный соревнование буолбута. Онно оҕолор бу алты киирбиттэр финальный этапка киирэллэр диэн буолбута. Декабрьга алты ыйга киирбит оҕолор финалга март ыйга көсүбүттэрэ. Онтон иккис отборочнайбытын февраль ыйга оҥорбут. Онно эмиэ алта путевкалаах диэн этэ. Алта путевканы ылбыттар эмиэ финальный этапка март ыйга киирсэллэр диэн. Оччоҕо уопсайа? Уопсайа аата Яханаайы 12 оҕо буолбута. Ол финальный этапка тиийбиттэр. Иһин элбэх киһи эбитчи биир көрүҥҥэ. Хаһариттэн. Оны то биһиги бэйбит төрүт көрүҥмүт буллаҕа дии мастардыы. Быйыл оттон бу оҕолор маннык курдук улахан чыпчаалга тахсалларын туһугар оттон бу тренердэр да өттүлэриттэн, бу Саха сирин сүүмэрдиир хамаандатын салайар да дьон өттүттэн улахан болҕомто уурбуккут буолуо, сүрүнээн туохха болҕомто уурдугут оҕолор бэлэмнээх буолалларыгар? То оҕолор бэлэмнээх буолаллар условия бастакынан условия буолуо, еще условия. Тон бу тохторбут детский спорт кene начальник путин көмөлөөннөр хаяннар. Элбэх выездка хыртыбыт. Оҕолор бу Казахстаҥҥа баран кэлбиттэрэ матчевый встреча. Ону уже улахан опыт ылбыттара. Монголия баран сборынан кэлбиппит. Манна икки сбор аастыбыт. То болҕомто ол хыртайа. Элбэх сбор, элбэх выезд диэн буолар. Дьэ уолаттар, Һуу диэххитин сөп буллаҕа дии. Эппиккэ диэри үөрүөххэ-көтүөххэ олох кырдьык Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга маны курдук бастакы миэстэни ылар диэн бу элбэх киһи баҕа санаата диэн этэбит уонна өссө мин эһигини эҕэрдэлиибин. Хайдах эбитий дьэ бастакы миэстэ буолар кыһыл көмүс мэтээли ылар. Тимир эгитте хаалыахха дии. Азия оҕолоро диэн олоххо биирдэ эрэ биллэр иһин олус хана кэлэр. Төһө долгуйбуккунуй киирсэргэр? Сиэммитин кыра долгуй баара. Онтон утарсааччыларым төһө күүстээх эбиттэрий, хайдах эбитий? Онтон мөлтөх киһи буолбут. Бары онно күүстээх буолан кэлбиттэрэ. Ол иһин күстээх оҕустулар. Ордук ханнык командалары чорботон этиэҥ этэй бу сүрдээх бэлэмнэнэн кэлбиттэр диэн? Кыргызстан уонна Монголия. Олох эппиккэ диэри улахан таһымы көрдөрбүттэрэ. Онтон дьэ Александр эн күрэхтэһиин хайдах этэй? Дьэ бу долгуйан ис сүрэхтэн дьэ баҕа санааҕын толороҥҥун бу түһүлгэҕэ таҕыстыҥ, хараххын арыйдыҥ уонна бу Азия оҕолоругар киирсэ таҕыстыҥ. Хайдах этэй дьэ? Отборочнай ааспыппар наһаа үөрбүтүм. Онно сбор им буолуо диэн аабытым. Икки сборга баран кэлбиппит. Уонна киистэрбэр кыра долгуйуу баар этэ. Онтон төһөрүллээҕи тигини олох бу мин кыайыаҕым диэн. Күүстээх эрэл баар да. Ол ата эрдэттэн олох бэйэҕин үчүгэйдик настройкаланнаҕыҥ дии. Кыайыыга олох тиийиэхтээхпин диэн. Уонна дьэ бу кыайыыгытын кимиэхэ аныгытый уолаттар? Төрөппүттэрбэр, бэйэм ишин бар, онно төрөөбүт дойдубар. Дьоммор, тренер бар уонна команда бар. Дьэ уонна бу маны курдук үрдүк таһымнаах чыпчаал тэрээһиҥҥэ кыайан баран инники былааннарга хайдахтарый дьэ бу Азия оҕолортон саҕалаан бэлиэр улахан таһымнаах күрэхтэһиилэргэ барар олорбут буолуо дии. Холобура, эн былааның хайдаҕый? Былааным улахан дьоннорго анда чемпиона буолар дьон. Оннук баҕа санаалааххын. Кытаат, маладьыас. Баҕа санаам мастер спорта Хумаров. Эй, наһаа үчүгэй дии. Онтон Олимпийскай оонньууларга хайыхатын баҕарбаккыт да инникитин оннук оҥорон көрбөтөххүт да. Кытыах маҕарабын. Ота иһин биир ол барыларыгар бар буоллаҕа дьэ хайдах эрэ гынан бу олимпиадаҕа тиийбит киһи диэн. Онон дьэ мин уолаттарга эһиэхэ ситиһиини баҕарабын. Оннотон Дмитрий биһиэхэ өссө бириэмэ бар диэн эттилэр. Бу Дети Азии спорт күрэхтэһиилэригэр кытта сылдьар бука бары кыттааччыларга эн тугу сүбэлиэҥ этэй, тугу баҕарыаҥ этэй оҕолорго? Оҕолорго ким то ынырык элбэх дьарык аастахпыт дьэ кэмҥэ былырыҥҥыттан бу күүстээх үлэ хааламмыта. Ким күүстээх ол эмиэ кыайар диye курдук дьэ. Ону бүгүн өссө иккис күммүт бар. Бастарды бүгүн үс яһамы киселер оҕолорбут. Оҕолорбут өртөн кыайыыны эрэ баҕарабын оҕолорбор. Онтон сүбэ быһыытынан туох диэн этиэтигитий бу атын кыттааччыларга, атын бу оҕолорго? Холобура, бу кыайыыга тиийэргэ киһиттэн туох саамай ирдэнэрий эһиги анаатыгар? Кыайыыга бастакынан дисциплина буолла Спортсмен киһи хаһаамын главный дисциплина, дисциплина режим тутуһар буоллаҕына ким дьарыгын көтөппөт, ол ситиһэр диэн. Эһи уолаттар сөбүлэһэҕит. Дьоттон баҕар бэйэҕит кумирдаахыт буолуу бу спорт эйгэтигэр. Холобура, Тимир эйиэхэ кимий? Кими холобуруҥ остоон? Бэйэм биир дойдулааҕым Егор Валера, анда да чемпиона. Ага. Антон эн? Бэтим. Оттон эппиккэ диэри билигин бэлиэр эйигин кумир оҥостоллору булу бэрт сутур күмүнэн диэн хайдах эрэ бэйэм сэрэйэ олоробун. Уонна дьэ өссө түгүл мин эһиэхэ ситиһиини баҕарабын, ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин кыайыыгытынан уонна өрүү да маннык бастакы чыпчаалга сылдьыҥ уонна сырдыгынан сыдьаайыҥ, өрүү үтүө эрэ, сырдык эрэ эһиги тулаҕытыгар сырыттын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Махтал болуптун. Сөп күндү көрөөччүлэрбит, онтон бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сырданан. Ахсыс Азия оҕолоругар кытта кэлбит делегациялар салайааччылара Ил Дархан Айсен Николаевы кытары көрүстүлэр. Тэрээһиҥҥэ оҕо ыччат спордун сайдыытын тула кэпсэттилэр. Санатахха, бу күннэргэ Дьокуускайга сүрбэ түөрт омук дойдутуттан, Россия үс федеральнай уокуругуттан, Москваттан кэлэн ыалдьыттыыллар. Үүнэр көлүөнэ спорт сүрбэ түөрт көрүҥэр күрэхтэһэр. Кинилэри сэттэ сүүстэн тахса судьуйа көрөр, сыаналыыр. Спорт бырааһынньыгар тыҥааһыннаах киирсиилэри тэҥэ культурнай тэрээһин киэҥ далааһыннаахтык ыытылла турар. Оттон мин 96-лаахха бэйэм кыттыыны ылбытым. Билэргит курдук, бастакы оонньууга. Ол иһин оттон бу махтаныахпын баар, оттон Михаил Ильич Николаевка маннык үрдээх улахан тэрээһини тэрийэн, онон бу билиҥҥэ дылы буола турарыттан биһиги бүгүн оттон бу ахсыс оонньуулары Саха сиригэр тэрийэ сылдьыбыт. Тэрээһин сылыттан хас оҥоһуллуутун айыттан сайдан иһэр. Билэргит курдук хамаанда элбээн иһэр, көрүҥнэр элбээн иһэллэр. Онон элбэх бу саҥа киириилэр киирэннэр отон оонньуулар киэргээн иһэллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Үрдүккэ кынаттаах курдук көтө дайар акробаттар, дьикти кистэлэҥи сэгэтэр фокусниктар, көрдөөх нардаах клоуннар. Дьокуускайга Мамонтенок 2024 диэн цииркэ бэстибээлэ саҕаланна. Онно Монголияттан, Вьетнамтан, Кытайтан, Белоруссияттан, Болгарияттан уонна Москваттан, Кургантан кытталлар. Кинилэр Саха циркэтин аренатыгар көрүөхтэн кэрэ нүөмэрдэри көрдөрөллөр. Маны таһынан бэстибээл иитинэн цииркэ искусствотын сайыннарыы туһунан форум буолла. Онно артыыстары бэлэмнээһин уонна ыкса ситими бөҕөргөтүү туһунан ырыттылар. Бу туһунан суруналыыстарга кэпсээтилэр. Цирка бу уоттаах-күөстээх туруоруу эрэ буолбатах, дьону сомоҕолуур, ыччаты үтүөҕэ үөрэтэр ураты эйгэ диэтилэр. Циркалар бэйэ-бэйэлэрин кардарларыгар без границ диэн граница суох буолуохтаах диэн биирилэһэбит. Ол иһин манна бу доҕордоһууга уонна дьону иитиигэ оҕолору ыччаттары иитиигэ улахан үлэ барар диэххэ сөп. Фестиваллар ол эмиэ бу маннык чувствоны биэрэллэр үчүгэй хайдара биир үчүгэй баай кэрэни көрөннөр оҕолор даҕаны ыччаттар да кэлэн көрөллөрүгэр сүрдээх улахан суолталаах диэн Покровскайга Айтыын сыыппара технологиятын колледжа кэнники сылларга элбэх исписэлииһи бэлэмнээн таһаарда. 104 выпускник үөрэҕи бүтэрэн дипломун тутта, итинтэн сүрбэ иккитэ үөрэҕи туйгуннук түмүктээбит. Кинилэртэн үгүстэрэ тохсус кылаас кэннэ үөрэнэ киирбит. Мантан ыла IT эйгэҕэ, туризм салаатыгар үлэлии киирэр саҥа исписэлиистэри араас тэрилтэ бэрэстэбиитэлэ тиийэн эҕэрдэлээтэ. Орто үөрэҕи бүтэрдим, кыһыл дипломунан иккитэн чүһүр баллаахха туттарсыбытым. Исип 20 группаны бүтэрдим. Иһин биир бастыы курсум оскуола кэннэ курдааспыта. Интириэһинэй баайата иһин биир. Ол кэннэ иккис курс кэннэ уже тоқ специальность үөрэнэ аалаабыппыт. Түбэм уже билин үлэлээхпин онто профессиянан. Оттон там я техник-программист курдук. Бу дискурска киирбит кэннэ сразу үлээ киирбитим. Чурапчытааҕы судаарыстыбаннай физкультура уонна спорт института 2024-25 үөрэх дьылыгар докумуоннары тутан саҕалаата. Быйыл федеральнай бюджеттан 165 миэстэ көрүллэн, орто үөрэххэ 35, бакалаврга 65, кэтэхтэн үөрэххэ 35, ону тэҥэ магистратураҕа сүрбэ 5 миэстэ таҕыста. Докумуону бэс ыйын сүрбэ күнүттэн хомуйан саҕалаабыттара. Орто үөрэххэ атырдьах ыйын 17-һигэр, Бакалаврга от ыйын сүрбэ үһүгэр уонна магистратураҕа атырдьах ыйын сүрбэ үһүгэр диэри абитуриеннар докумуону туттарыахтарын сөп. Бу чааска иһитиннэриибит итинник тылы коллегаларбар биэрэбин. Бу күннэргэ Дьоллоох Дьокуускай куоракка аан дойду таһымнаах алтыс төгүлүн ыытыллар «Юные олимпийцы» диэн форум буолан ааста. Онно тэриллибит уруһуй күрэҕэр биһиги оҕобут Надя Егорова кыайыылаах буолан таҕыста бэйэтин уруһуйунан. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Уус Алдан улууһун оҕону эбии үөрэхтээһин киинин педагога Евгения Местникова, Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар чечнен уруһуй күрэҕин кыайыылааҕа Надя Егорова уонна кини ийэтэ Доминика Егорова. Үтүө сырдына күндү. Үтүө сырдына. Бастатан туран эҕэрдэлиибин эһигини. Дьэ, маннык курдук үрдүк чыпчаалга тахсыбыкытынан уонна дьэ Евгения Климентьевна эгиттэн хаалыахха дии бу туохпутун кэпсэтиибитин бу уруһуй күрэҕин туһунан баһаалыста толору өйдөбүлү быһаар эрэ хаһан хайдах ыытыллыбытай? Ата бу Сахабыт сиригэр аан дойдутааҕы Дети Азии спортивнай оонньуута буолаары турарын биһиги бары көрөр, билэр этибит. Ону ровно ол чэрчитинэн Олимпийский комитет России туох уруһуй онлайн уруһуй күрэҕин биллэрбитэ. Ону интернет ситимигэр көрөммүт кыттарга анаммыппыт. Бу Magic Craft творческай уруһуйга оҕо айар-тутар дьоҕурун сайыннарар куруһуок. Онно Надя миэхэ үһүс сылын сылдьар. Надя бэйэтэ ураты талааннаах, тарбаҕар талааннаах уруһуйдуур. Ону бэлиэтии көрөммүн бу уруһуйга кыттыаххайын диэн сөбүлэһэн кыттыыны ылбыппыт. Онтукайбыт маай ый бүтүүтүн саҕана уруһуйбутун ыппыппыт онлайн булайдьы. Онно түмүгүн буллаҕына ВДНХ-ҕа Москваҕа бу Дети Азии Олимпийский комитет России ыппыт форумугар оҕо көмүскэлин күнүгэр кыайыылаахпытын билбиппит. Билэн баран үөрүү-көтүү бөҕө. Олох итэҕэйбэтэхпит. Үчүгэй. Дьэ уонна бу уруһуйбут туһунан көрдөрүөххэ дьоҥҥо-сэргэҕэ баһаалыста. Билигин тылы биһиги саамай бу сүрүн киһибитигэр биэриэхпин баҕарабын. Надя Егорова уруһуйун туһунан баһаалыста кэпсээ эрэ. Бу уруһуй Евгения Климентьевна сөбүлээбит. Сөбүлэ. Иккиэн сөбүлэһэн дии. Уйдаабыппыт да. Уйдаабыт. Бу Мүрү алааспыт бу төгүрүк. Бу биһи Мүрү алааспыт. Онно бу уруһуйга Дети Азии символлара бааллар. Мин убайым Петя Алтыс. Алтыс. Дети Азии оонньууларыгар. Чемпион буолбута. Боксаҕа чемпион. Онно бар кини. Онно бу биһи сөбүлүүр дьиэ кэргэммитин кытта сөбүлүүр дьарыкпыт. Дьарыктарбыт бу манна бу бу уруһуйдан сылдьар. Эй, бу уруһуйга. Бу уруһуйга бааллар. Надяттан бу наһаа уустук бу араас туохтары көрөбүн оһуордары, мандардары самай оттон уһуннук тугу уруһуйдаабыккыный манна? Самый уһуннук уруһуйдаабытым Кимҥэ уруһуйдаабыккын? Самый элбэх күн ханна барбытай? Бу туохха? Нуччалыы тэхэ деталларга киирэр буллахха. Атын Талисманнары. Талисманнары. Талисманнарга да? Кыдьык бу харахтара, уостара им барыта олох чоккой боларын туһугар улахан сыраны уурдааҕыҥ дии. Уонна дьэ бу уруһуй үлэтигэр саамай сөбүлээбит үлэҥ ханныгый? Саамай сөбүлээбит үлэм та модун. Ээ, модуну уруһуйдаабыккын ордук сэргээтиҥ диэ. Наһаа үчүгэй дии. Уонна кырдьык бу уруһуйу көрө-көрө киһи ис сүрэҕиттэн бу оҕо сааһыгар төннөр курдук. Онотон оҕолор даҕаны сырдык аптаах игэ аҕыллараллара буолуо. Уонна кырдьык бу оҕо маннык талаанын сайыннарарыгар төрөппүт суолтата улахан буоллаҕа дии. Холобура, эн өттүгүттэн бу оҕону сирдииргэ, өйүүргэ туох үлэ барарый? Биһи төрөппүттэр конечно конечно биһи өйүбүт боо буллаа оҕо тугун дьарыгын Оны ол аҥардас биһи өйөрбүт эрэ буолбатах оҕо бэйэтин эмиэ баҕата интэриэһэ эмиэ улахан оруолу оонньуур. Надя уруһуйдуура олох кыра эрдэҕиттэн биллэр этэ да? Надя аһаа уруһуйдуурун кыра эрдэҕиттэн билэбит боо буллаа дии. Оны өссө кини бу Magic Craft-ка сылдьарын таһынан өссө туохха оҕо искусствотын оскуолатыгар уруһуй куруһугар эмиэ сылдьар. Уруһуй кылааһыгар сылдьар оскуола. Бэйэтин баҕа өттүнэн аһаа. Ону таһынан фитнес аэробиканан дьарыктанар. Спортка оннук эмиэ сыстаҕас. Оннук эбит. Уонна кырдьык ис сүрэхтэн биһиги эҕэрдэлиибит маннык курдук кылаан кыайыыгытынан. Өрүү да маннык кыайыылаах сырыттын уонна Надя эйиэхэ мин үрдүктэн үрдүк да байыылары баҕарабын өссө. Бу бастакы кыайыы буолбатаҕа буолуо, өссө элбэх кыайыылар кэлээри тураллар. Онон эйиэхэ Өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабын. Бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар улахан махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар. Эйиэхэ махтал. Махтал. Саха норуотун, саха киинэтин аан дойдуга аатырдыбыт, көрдөрбүт киинэлэрбитин Азия оҕолорун оонньуутугар кэлбит бары ыалдьыттарга, кыттааччыларга билиһиннэрэр Арктикатааҕы ускуустуба пуорума саҕаланна. Үлэ кыбаартала креативнай кластерга киинэ индустриятыгар үлэлиир биир санаалаах дьон сир араас муннугуттан муһуннулар. Бу бэстибээл аан бастаан 2013 сыллаахха ыытыллан баран, быйыл сэттис төгүлүн «Желанный берег» Арктикатааҕы ускуустуба пуорумун чэрчитинэн саҕаланна. Сүрүн куонкуруска тоҕус киинэ кыттар Арассыыйаттан, Сербияттан, Кытайтан, Индияттан, Казахстантан уонна Монголияттан. Ыччаты уонна саҥа саҕалааччылары өйүүр сыалтан быйыл аан бастаан тэйиччиттэн Бүтүн Арассыыйатааҕы устудьуон киинэтин куонкуруһа ыытыллар. Бэстибээл күрэҕэр сахалыы икки драма жанрдаах киинэлэр, ол курдук Сергей Потапов «Король Лир» Илиир хоруола уонна Михаил Лукачевскай режиссердаах «Там, где танцуют стерхи» кыталыктаах кырдалым киинэлэрэ киирдилэр. Маннык тэҥэ үөрэтэр программаҕа маастар-кылаастар, лиэксийэлэр, айар көрсүһүүлэр, сүрэхтээһиннэр буолаллар. Дьылыбыай программа былаас бэрэстэбиитэллэрин уонна киинэни устааччылары түмтэ. Киинэ, театр, музыка уонна олоҥхо хас сыл аайы буолна мустан форум диэн оттон кэпсэтэр, атах тэпсэн олорор кэпсэтии ис хоһоонноох фестиваллаах. Олор бүгүҥҥү быйылгы форуммутугар Желанный берег диэн форуммутугар буолна туох киинэ фестиваля тэриллэр. Онто самый главное бу киинэбит сайдар саҕахтарын, ааспыт кэмин, билиҥҥи кэмин, бу буолуохтаах кэмнэрин буолна кэпсэтии теориятын уонна ону көрүөхтээхпит. Ол форуму ол кэпсэтиэ буолар. Бу фестиваль диэн бу киинэ устааччыларга, биһири киинэ устааччыларыгар буолбакка, атын даҕаны дойдулартан Россиябыт таһымыгар бу киинэҕэ улахан бырааһынньык. Онно саха киинэтэ хайдарыгар бу аныгыс таһымҥа таххарбытыгар бу билсии-көрсүү өттүнэн киэҥ эйгэҕэ таххарга бу маннык фестиваллар үрдээх үчүгэй өҥөлөөх буолаллар. Үлэни ыытыллар норуоттар икки ардыларыгар этническэй хабааннаах киинэ бэстибээлин дьоро аһыллыыта Саха тыйаатырыгар ньиргийдэ. Кыһыл доруоскаҕа ытыктабыллаах ыалдьыттары күрэстэһэр киинэлэр устар бөлөхтөрүн үөрэн-көтөн көрүстүлэр. Сиһилии биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров сырдатар. Дьон биһирэбилин ылан сүрэхтэригэр оннуларын булбут саха киинэтин тапталлаах артыыстара, устар бөлөхтөр уонна ытыктабыллаах ыалдьыттар кыһыл доруосканы киэргэттилэр. Бу курдук өрө таһаарыылаахтык норуоттар икки ардыларынааҕы кинофестиваль дьонун-сэргэтин түмэн үөрүүлээхтик аһылынна. Саха киинэтэ сылтан сыл саҥаттан саҥа чыпчааллары дабайан иһэртэн киһи үөрэр эрэ буоллаҕа. Биһиги Сахабыт сирин киинэтэ сайда турар, аан дойдуга кытта билинэр, ылынар киинэлэрэ уһуллаллар биһиги дойдубутугар, Сахабыт сиригэр. Онон оттон бу маннык фестиваллар киинэбит сайдыытыгар өссө төһүү күүс булуохтара, өссө олук ууруохтара. Бу мантан тэбиэһирэн биһиги сахабыт режиссердара саҥаттан саҥа киинэлэри устаннар, бу Сахабыт сирин аатырда туруохтара, аан дойдуга үтүөннэн эрэ биллэрэ туруохтара. Бу тэрээһин ускуустуба сайдарыгар улахан суолталаах. Саха киинэтэ Арассыыйа аан дойду таһымыгар тахсарыгар бэстибээл төһүү күүс буолара саарбаҕа суох. Манна ааттарын ааттатан дьон биһирэбилин ылбыт артыыстар муһуннулар, ону кытта бу эйгэҕэ маҥнайгы хардыыларын оҥорор ыччаттар. Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Айыына Слепцова бу саас улахан киинэҕэ маҥнайгытын сүрүн оруолу толорон үөрүүтэ үгүс. Ой, киинэҕэ уһуллар наһаа үчүгэй. Театртан олох атын, олох атын эйгэлээх, атын атмосфералаах, дьоннор даҕаны атын баҕайы. Ото үлэ процеһа ин уопсайынан барыта атын. Гынан баран бэйэтэ туспа туохтаах магия диэбит курдук үчүгэй баҕайы. Онтон Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Харчы диэн киинэтигэр ураты оонньуутунан көрөөччүнү сөхтөрбүт кэрэттэн кэрэ Сандра Жегусова аҕыйах хонуктааҕыта саҥа киинэҕэ оруолун түмүктээтэ. Харчы кэнниттэн мин буоллаана бу сайын по секрету эттэххэ комедия уһуллубутум. Күһүн тахсыахтаах. Онно оруолум арый атын соҕус этэ. Комедийнай, романтическая комедия. Махтал, таптал диэн киинэҕэ уһуллубутум. Критиктэр идэлээх дьон этэллэринэн, саха киинэтин ситиһиитин төрүөтэ төрүт үгэһи тутуһууга сытар. Дьэ уонна самое главное, итэҕэйиҥ да итэҕэйимэҥ биһи олоҥхобут сытар. Тоҕо диэтэргит, олоҥхо Биһи олоҥхобут ханнык да эпостартан барыларыттан монтажное мышление диэн бар. Монтажный. Киинэ буолла самый главный такой монтаж. Вот ол иһин биһи оҕолорбут талааннаахтар. Тэрээһиҥҥэ мустубут дьону Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэлээтэ. Наши эпические сказания тоже отдельные мероприятия проводить. Но главное мероприятие этого года – это кино, это наш якутский кинофестиваль. Кини иһитиннэрэринэн, ааспыт сыл түмүгүнэн Москубаттан уонна Санкт-Петербургтан ураты Арассыыйа регионнарыттан Саха сирэ саамай элбэх киинэни устубут. Оттон Арассыыйа киинэ эйгэтигэр наҕараадаларын уопсай ахсааныттан сүрбэ бырыһыана саха киинэлэрин ситиһиитэ. Сэттис төгүлүн норуоттар икки ардыларыгар ыытыллар этническэй хабааннаах киинэ бэстибээлин Дмитрий Давыдов «Чума» диэн киинэтинэн арыйдылар. Николай Федоров, Иван Сорокумов, Саҥа күн, Дьокуускай. Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар, дьэ бу спорт кылаан чыпчаала, оҕо спордун өрөгөйө, үгүс норуоту сомоҕолуур биир бэлиэ тэрээһиммит буолар. Дьэ, остуол тенниһин туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин остуол тенниһигэр сүүмэрдэммит хамаанда сүрүн тренерэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй култуура уонна спорт туйгуна Аркадий Иванов уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин остуол тенниһигэр сүүмэрдэммит хамаанда кыттыылааҕа Ярослав Антонов уонна Владимир Попов Чурапчы улууһуттан. Үтүө сыдына олор. Үтүө Үтүө сыдына күндү ыалдьыттар. Дьэ, бу туохтан аҕалыахха дии, остуол тенниһигэр Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар төһө оҕо киирбитэй, дьэ бэлэмнэнии хайдах барбытай баһаалыста. Отон уопсайа икки команда оонньоото. Түөрт уол, түөрт кыыс. Команда иккили уол, иккили кыыс. Отон бэлэммит үчүгэйдик ааста. Биһи Республиканский центр подготовки спортивного резерва диэнтэн үлэлиибит. Инньэ гынан хаччы хайдааллаар элбэхтик уонна эрдэ көрүллэн биһиги былырыыҥҥыттан бу оҕолору выездтар даже үс сылынара өттүттэн выездтары хаалааппыт. Бүтэһигин бу майга, апрель майга Кытайга Харбиҥҥа тахан дьарыктаммыттар бу оҕолор. Ол кэнниттэн Всероссийскай турнирга бара Абакаҥҥа баран кыттыбыттара. Онтон онтон туохха дьыбыттара. Иволгинскайга Бурятия күрэхтэспиттэрэ. Уонна манна бүтэһик сбор манна куоракка буолбута. А так отборочный тур үс төгүллээн буолбута. Былырыын республиканскай турнирга ахсынньыга первенство республики февраль ыйга уонна март ыйга эмиэ бүтэһик отборочный буолбута. Ол түмүгүнэн бу сүүмэрдэнэн бу оҕолор кытыннылар. Дьэ оҕолорго киириэххэ Азия оҕолоругар кыттар хайдах эбитий? Дьэ өр баҕа санаа гына иитэ сылдьыбыт санааҕыт буоллаҕа дии. Холура Ярослав эн хайдах кытынным дии санаатыҥ уонна бу Азия оҕолоругар кыттар хайдах эбитий? Мин үчүгэйдик кытынным. Диэтэ Азиялары күстээхтэр. Уонна бүттэ. Төһө долгутуулаах эбитий? Долгуйуу улахан. Тоҕо диэтэххэ бу остуол тенниһэ олох эпикэ диэри айылҕалаах эрэ оҕолор оонньуур буоллахтара дии. Бу спорт көрүҥүгэр үчүгэй реакция наада буолуо дии. Холобура эпикэ диэри киһи долгуйдаҕына мээчиги хабымыан да сөп буоллаҕа дии. Оннук холобура энник түгэҥҥэ бэйэҕин хайдах сааһыланаҕыный? Оннук бэбэр ыксаама диигин. Уонна подачаны көрөн ыксаабакка ыл. Хас сааскыттан дьарыктаммыккыный бу оонньуунна? Биэс сааспыттан. Ээ, ырааппыт эбит. Билин хас саастааххын? Онньус. Ээ, олох эпикке диэри профессионал олорор эбит диэн эти Канада ахсыс сылын барбыт эбит бу спордунан дьарыктаммытыҥ. Төрөппүттэриҥ аалбыттара дуу? Эбитер хайдах? Төрөппүттэрим. Төрөппүттэриҥ буоллаҕа дии биэс саастаах оҕону. Сөп. Дьэ, Владимир, эн булааны бу Чурапчы улууһун Хатылы нэһилиэгиттэн кэлэ сылдьаҕын дии. Дьэ, оттон Чурапчылар, Хатылылар олох телевизорынан көрө олорор буолуохтаахтар, оннотон эн күрэхтэһиигин эмиэ көрөн сэргээбит буолуохтаахтар. Азия оҕолорун кэнниттэн туох санааҕа кэллиҥ? Үчүгэй дьарыктаах Аны дальше күрэхтэһиигэ. Күрэхтэһиилэргэ олох харса суох киирсэн иһиэххэ наада дии. Ата бу остуол оонньуутугар ханнык хамаанда ордук күүстээх курдук өйөн көрдөххүнэ? Москвалар. Олох туохтар бастыҥнар диэн этиэххэ наада да? Аха. Уонна туох буллаҕа дии. Ити долгуйууну ким Ярослав хайда харарын иһиттибит, ото эн хайда хараҕыный? Туох маннык албастар бааллар? Ыстана түһэҕин, ана тыынаан шөйдүк. Ол аата киирээри туругун кырдык маннык тыынаҕын, харахын симэҕин уонна ыстана түһэҕин дии. Дьэ, наһаа үчүгэй прием диэххэ наада, нууччалыы эттэххэ, элбэх спортсмен ону туһанара буолуо. Онон оҕолору күрэхтэһии иннинэ үчүгэйдик настройкалыыргыт буолуо дии эһиги? Онтон настройкалаан, эрдэттэн олох маннык оонньуохтааххыт, маннык буолуохтаах, оннук гынабыт дьэ туга албаһы гына элбэх этэ. Ону барытын үөрэтэбит. Ону оҕолор ону туһаны үөрэннилэр. Бу оҕолор уже барытын билэллэр. Хайдах бэйэлэрин туттуохтаахтарын, судьуйалары кытта, соперниктарын кытта хайдах илии тутуохтаахтарын, хаһан тутуохтаахтарын барытын пыар-чыпыар дылы барытын үөрэтэбит. Спорт култуурата диэн буллаа диэни. Уонна оҕо диэн оҕо буллаа дии. Арааһынай буолааччы, били оттон куруук аайы кыайа сылдьыбаккын бу хаһан эмитин биир хотторуу кэлэр. Онно дьэ били арааһынайдык бу ылынар дьоннор бааллар дии. Холобура ити өттүгэр хайдах туох сөптөөх үлэни? Отон биэхэ психолог бар, ол көмөлөһөр. Оҕолорбутун ыҥыраммыт психологыт да үлэлэтэбит. Ону дьон бэйэлэрин да онтон билэллэр. Вот психолог көмөтө улахан манна улахан наада. Теннис буоллаан аары түргэн оонньуу. Аамай түргэн оонньуу аан дойду инньэ гынан кыл түгэнигэр уже сөпкө токкуйдаан, сөпкө маны кыныахтаахпыттан уже бэлэм буолуохтаахтар. Биир сөкүүндэ бардын быһаарар буллаҕа дии. Оннук кыл түгэнигэр. Олох наһаа олох киһи эрэ оонньообот оонньуута уонна оҕолортон ыйытыахпын баҕарабын дьэ атын оҕолору кыттааччылары кытта билистигит да Дьэ бу күрэхтэһииттэн кырдык тэйэ түһүөххэ. Маннык бу оҕолору кытта билсэн баран дьэ араас тэрээһиннэргэ дьылкып буолуо. Үксүн ханнык хамаандалары кытта чугастык алтыстыгытый? Бурятиялары кытары. Эй, бурятиялар хахайрын төһө сөбүлээбиттэрий, туох диэн кэпсииллэрий? Еще баат. Оннук буоллаҕа дии кырдьык. Уонна бу саха сиригэр араас омук оҕолорун, бу судаарыстыба оҕолорун көрөр тус бэйэҕитигэр хайдах эбитий? Шок. Шок диэби курдук да? Хаһан даҕаны манныгы көрө илик буоллаххыт да? Уонна оттон атын оҕолорго, атын кыттааччыларга эһиги тус бэйэҕит тугу баҕарыа этигитий? Чэ, эйгитэ аһылыкка дии, Владимир. Туох? Тугу баҕарыа этигитий атын кыттааччыларга? Ситиһиини. Уонна кыайыыны. Ярослав? Ситиһии, кыайыы, удачи. Сөп уонна дьэ түмүк тыл курдук этиэххэ дии. Бу атын кыттааччыларга, атын оҕолорго тугу сүбэлиэ этиэ этигит? Туох биһиэхэ буллаана бу уолаттар бэйэ паараны күрэхтэһэннэр Лаос хаммын пааратын кыайбыттара. Ота Казахстан пааратыгар эти боронсу медаль бу дьиэгэ тахсарга кыл тэҥҥэ оонньооннор кыл мүччү хоттардылар. Тананыска биһэ үөрэх булуга. Ол ол гынан баран биһэ биир итиллээччилээхпит. Бу 2002 сылтан Москва куоракка уор номер один диэҥҥэ үөрэнэ сылдьар. Изот Кривошапкин эмиэ хатылытта сылдьар. Ол кини бэһэ паараҕа бастаата вот. Он дети Азияга. Кини быйылгы Россия биирдилээн оонньооҥҥо боронса призера. Смешанная пара чемпионнаан турар. Онон буоллааны оҕолорбутугар тиэдиспит хайдан иһэтиэҕин аата. Уонна быйыл Айаал Румянцевтен эмиэ 13 место буолбута кыраһаастаахтарга онтон Дети Азия кыттааччыларга оҕолорго барыларын отон ситиһиини баарабыт. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Уонна дьэ бу түгэҥҥэ биһиги биэриибитин ырыанан түмүктүүбүт Петр Николаев толорутугар Оһуохай диэн ааттаах ырыа буолар. Туймаада ыһыаҕынан итии-истиҥ эҕэрдэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.